星々がひときわ明るく光り輝く時、それは魔法の始まり。ディズニーの仲間たちが夢あふれる世界に皆さんを誘います。 Let's celebrate Tokyo Disney Resort's 40th anniversary with dreams and magic in the sky. はい。